Azul. Nekcem di yiwet l'humidité ṣṣbeḥ n wass-akini n ttlata, 15 yulyu 2025, yiwet l'humidité, ad tbeddeḍ, ad tcercureḍ tidi, hein, c'est incroyable. L'humidité d-ittak surtout le barrage n Taksalt, deg wasmi yella tettali l'humidité dagi temdint n Tizi Wezzu. Aql-aɣ deg ubrid anda nwulef nettɛedday-d, hata, hata, hata. Ass-agi nufa-d dakini, twalam, wid yettruḥun yettṣubbun ar Lezzayer, ufan-d il y a des travaux dihina ɣef tqendart-nni n Mɛatqa. Donc, tebluki cwiya la circulation, surtout ɣer deffir, akka d-tettwalim. Voilà. Ma tewwim-d abrid n la gare n Buhinun, ilaq ad teẓrem belli ad d-tafem un encombrement dakini. Tura naweḍ ar dihin, nwali ma meqqer neɣ xaṭi. Lmuhim, tella yiwet l'humidité. Ah, ba, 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 leɛmer i tt-nwala akka am takini. D akka i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Nekni iḥemmel ad nelḥu, ad nelḥu, ad nelḥu, mazal ad nelḥu. Ar tufat.